Troisième nuit, sans sommeil, je me tourne et me retourne dans mon lit. Je réponds d'un message à Fanny. Je replonge dans le noir, mais je ne parviens pas à m'endormir. J'enfile mon short et la chemisette de la veille et je sors. J'avance dans la nuit étoilée du Lozère. Sans lumière, je n'ai comme guide que le tison qui consume mon cœur. L'obscurité a parfois des effets étranges. Je me parle à voix basse et ton image est sans cesse dans mes yeux. Je brûle de la posséder alors que je ne peux jamais l'atteindre. Je m'approche, je crois la toucher, la voici déjà partie. Et pourtant, si l'éternité existe, c'est bien avec toi que je veux la partager. Sans même le vouloir, je passe le petit pont sur le Bramont. Là-bas, à quelques centaines de mètres, le Bramont se perd, il est si facile de se perdre. Tu es la terre sur laquelle je marche, le ciel sous lequel je veux vivre, l'étoile vers laquelle je vais. Au vouloir toujours plus d'amour, baiser les galaxies sur le front des étoiles. J'emprunte la route du col de Montmirail et j'avance vers le chemin des menhirs. Il n'y a personne, seulement le bruit de mes pas, le silence des abîmes. Je vis pleinement mais je me mens à moi-même. Le doute s'insinue à tout vouloir pourrir. Quel est mon problème? J'ai toujours l'impression d'être un dernier recours. Ma vie ne se résume-t-elle qu'à ça? Je lève la tête, mes étoiles sont toujours là dans le ciel, plus nombreuses encore. Auprès de mon petit papa, pas très loin de sa maman qui l'a rejoint dernièrement. Il y a Jidou qui brille de toute sa jeunesse et le petit tout que je n'embrasserai jamais. Je ne saurais jamais si j'aurais été un bon papa. Il y a Tiara qui resplendit sur la scène de ma vie. J'essaie d'appliquer ta philosophie de l'amour, aimer l'être aimé tel qu'il est, pas tel qu'on aimerait qu'il soit. Bon Dieu, Tiara, que cela est dur. Je n'ai pas ta force et malgré mes efforts, je n'y parviens pas toujours. Est-il normal en amour de vouloir toujours plus? Vois-tu, Tiara, je pense à elle. Je n'aurais jamais imaginé à tel point je pouvais avoir besoin d'elle. Elle m'imprègne à un tel niveau que je ne parviens pas à nous dissocier. Je bifurque sur la route des Bondons. Gargan, le dieu celte laboureur, semble éclairer ses pièges d'un rayon de lune. Aujourd'hui, j'ai composé 100 fois, 1000 fois ton numéro sans appuyer sur la touche appel. Je suis comme Geoffroy, le troubadour amoureux dont les vers parlent de l'amour de loin. J'ai peur, peur de la vie, peur de l'amour, peur du désamour. Jamais je n'ai senti aussi précisément la fragilité du bonheur. Quand on tient à quelqu'un, il faut faire gaffe, il faut être délicat, concentré, patient et souple. Vois-tu, j'ai arrêté d'imaginer ma vie lorsque tu m'as pris la main. Ce geste était au-dessus de tout ce qui pouvait se dire. Tu as mêlé tes doigts aux miens. Un frisson m'a parcouru le dos comme un éclair. En quelques secondes, je revivais. Il y a un vide dans mon cœur qui ne sera jamais comblé tant que tu n'y auras pas trouvé ta place. Le petit chemin sur la droite mène au premier piège. La terre du sabot droit de Gargan, constituée du calcaire et des marnes ramassées sur le cosméjean, forme un terril blanc et bleu que la nuit dessine avec force. Un peu plus loin, le mamelon jumeau émerge de la brume et là-bas est figé à jamais l'échine de l'âne sur laquelle Gargan s'est assis. Je sais maintenant où je vais, un quart d'heure et je serai au sommet où je voulais t'amener. L'orage d'hier exhume les senteurs de mon pays.
La première fois, je devais avoir 4 ans. Mon papa me tenait la main. Je ne parvenais plus à avancer, mais je voulais à tout prix arriver seul. Il m'attrapa et me mit sur ses épaules, comme il le fit pour son arrière-petite fille Valentine. Peu de temps avant qu'il nous quitte, alors que je protestais, que je voulais y arriver seul, il me dit: il faut être conscient de sa force, mais aussi tenir compte de ses faiblesses. Vois-tu mon petit, la force fait que l'on est admiré, mais ce sont souvent nos faiblesses qui font que l'on est aimé. Voilà, j'arrive au bout de ma course. Je m'assois sur le sommet étroit et je regarde vers le vent. Un premier rayon m'a traversé soudain. Lumière, chaleur, extase, un sourire et j'ai perdu la raison. Tu es là, tout près de moi. C'est difficile à expliquer parce qu'en réalité ce n'est pas grand-chose, une apparition. Mais que sait-on de la réalité et surtout du pas grand-chose? De l'écho qu'un détail peut avoir au fond de notre âme. J'ai retenu ma respiration. On s'est observé en se demandant qui respirait le premier. Immobiles tous les deux, on s'attendait. Je plie sous le poids de ma réflexion ou de mon délire. Parfois, je ne peux vivre que par toi.